yietc kang aengx jiex yietc kang. Gengh se maaih nyutc nyei dorngx yaac maaih, mv maaih nyutc nyei dorngx yaac maaih. Maaih deix yaac zuqc cunx ndiangx-lomc ndiev. Maaih deix se daaih aengx cuotv daaih njang deix. Mienh gorngv faaux mbong hnangv nor maah. Mv baac naaiv caux se mv faaux ndongc haaix beiv oc. Mv nzunc hnoi zuqc aengx bieqc diqv dien ndiangx-lomc ndiev. Mv lauh taux wuov ndortv loh. Daaih haaix ndau haaix ndau yaac zuqc kaeqv lorqc naaiv. Oix daaih nyei jauv naaiv daaih, nziex haaix aqc yaac zuqc mingh aqv. Mv baac mingh liuz haaix yaauc nyei. Mingh liuz haaix yaauc nyei mbuo mienh muoz mangc gaax oc. Haaix dauh oix nor se caux jienv daaih oc. Maaih mienh nor gorngv, naaic liuz mbuo mingh lorz jiem lorz nyaanh fai ni nor, maiv zeiz lorqc mingh. Yangh jauv nziaauc hnangv lorqc. แผนที่ wuov nor mv go lorqc. Funx jienv lauh taux lorqc. Taux nor duqv buatc aqv lorqc. Yie taux dorngx nor a'hneiv daic oc. Ih hnoi biauv yaac mv oix mbiaac. Hnangv nor naaiv haaix gauh yaauc. แล้วท้องสวนไฮ่อาวรณ์ งามผ่องศรีเหนือนลิงใดๆ สร้างผลบุญปางใด เสริมส่งให้เจ้างามงอน เด่นเพียงใดห้องหัวใจน้องวางมอน เพราะขาดผู้สอน ยามนอนท้องเศร้าโศกสัน นวลน้องเวียงสวรรค์คนดี เจ้าเป็นเทพี กวนเมืองแห่งนี้มานาน เนื้อนวลขาวผ่อง สองข่วงแก้มเบ่งบาน งามหญิงใดมาปานยิ้มหวานลื่น Yietc ginc jiex liuz, yietc ginc taux loh. Naaiv wuom zoqc zoqc nyei mbuo gorngv mv baac duqv mbuo mangc duqv haiz haiz mv bei. Faaux taux haaix zanc yaac mv baac lorqc. Aengx maaih wuov ndau wuov kuh maanc daic, gan jienv faaux wuov jiex wuov. Buatc wuov jiex nor mbaengx-paeqv loh. Taux ndiev maengx daaih deix liuz, taux naaiv aengx maaih naaiv. Mv baac corc mv gaengh jomc oc. Taux maengx aengx maaih kang. Aav dangh taux liuz jiex maengx wuov kang mangc gaax, yie mbuo aengx mingh dorngx mv fai yaac daaih nqaang njiec. Maaih jauv camv haic nyei mingh mv baac mv hiuv oc. Aengx caux jienv yie oc, daaih mangc gaax jiex maengx wuov kang oc, mienh muoz aac. Daaih oc, yietc zungv daaih oc. Yietc zungv daaih mangc gaax oc. Maaih haaix nyungc naaiv kuh mangc fai mv kuh mangc. Taux mv kang nor yie hnamv daaih mingh mv duqv aqv, oix zuqc daaih nqaang aqv. Taux naaiv hnangv oc. Taux naaiv aengx buatc liuz mv kang aqv. Hitv deix mangc gaax mingh dieh norm dorngx fai mv kang nor mbuoqc naaiv duqv. Mv ndau naaiv kuh mangc daic. Daaih mangc gaax. Mienh muoz aac, yietc zungv daaih oc. Mienh muoz aac, yie mbuo loc gorngv mbuox mbuo caux jienv yie mbuo mingh, mingh wuov jiex mangc wuom-domh nor wuov. Yie mbuo mingh gau taux aqv oc, dongh naaiv. Mbuo mangc gaax yaauc nyei fai mv yaauc. Daaih duqv taux naaiv mangc mv deix ndau naaiv mv baac daaih kouv haic nyei. Oix zuqc daaih kouv nyei se daaih taux naaiv oc. Wuom mbui gorx duqv gorngv waac mbuo muangx duqv haiz mv haiz mv bei. Diex hnoi mbuo oix nor caux jienv mbuo daaih oc. Gorngv kouv nor yaac mv daaih kouv lorqc, jaax jaang sou sin jaax jaang yaauc hnangv lorqc. Mangc ga'naaiv, wuom yaauc ga'naaiv. Wuov naaiv. Juv dangh wuom oc. Yaauc daic oc. Naaiv wuom nzang gorx ga'sie nzaaux sin naaic yaauc sutv aqv. Ga'naaiv nzueic mv nzueic.